Tērā tētahi rāhui kua tau ki ngā tahataha o te awa o Ōhinemataroa ki te whārua o Ruātoki i te rāwhiti o Te Moana-a-Toi. Ko te hiahia o ngā hapū kia noho haumaru ngā whānau, me te manaaki i te mauri o ngā whānau e hokihoki nei ki ō rātou whenua whai muri i te noho taratahi ki roto o Tāmaki Makaurau. Anei a Te Ōkiwa McLean. E piki whakarunga ana i te awa. Ki te hōmiromiro i te āhua o te rāhui. I aukatina ai te to tātou awa mai i Ōwaka ana ki te wā e noho e tū nei i runga ki te awa o Ōtere. Kia whai tae mai nā whānau o Tāmaki, o nā wāhi nā tāone nui ki te hoki mai ki te kimi anō i a rātou. Aua tino te awa na ko te hokowhitu. Kua tata ki te toru wiki nō te utatanga o te rāhui mai i Ōwaka ki Ōtere, arā, kia kauaka e aru, e patu kararehe rānei i te tāhuna. Waihoki he tūhono anō i ngā whānau noho tāone kua roa e noho here ana nā te urutā. Ka hoki mai ngā whānau ka anō kia uru mai roto nei, kia āwhina e ngā mea e mōhio ana i ngā hītori, kia hono ai noa e rātou ki ō rātou whakapapatanga me ki runga i te whenua, kia mōhio ai rātou ka hoa naroha rātou roto i ngā tāone nui nei, e tūrana waewae noa rātou kei roto i te whārua o Ruatoki, kei roto i te awa. Ahakoa kāore e whakaaetia te patu kararehe, ko tētahi mea nui hoki ko te whakamōmona i ngā kararehe mō te wā o te hōtoke. Nā mea e noho ana i roto i te rāhui e tika ana kāre pai te patu, engari nā mea o waho o te rāhui, ā, pai noa. Ā, i wētahi wā, ana, kua haria mai ko nā kau, ki konei kai ai e rahi noa te kai, ā, ko takurua ko kai ka ora haere tonu, ā, tae mai rawa ki noki te pito o takurua, kai te awa pai tonu te ora o te kararehe. Kei tua atu rā ko te awa o Ōtere, te pito whakarunga o te rāhui ki runga i te awa o Hinemataroa. He tikanga kua roa e whāia ana e te whārua o Ruatoki hei whakahaumaru i ngā whānau i tēnei wā o te tau. Heoi ko te urupounamu nui he aha te utu ki te kore e whāia tēnei tikanga? E uaua tērā te kōki atu, ka noho e utu, engari ko rātou, me mōhio tonu te tangata he aha e rātou i. Pēnā i hara rātou, ka mōhio rātou nā te mea ka kōrero nā rātou i nā tāngata e tiaki ana i te awa. Me te whakahau ki ngā uri kātahi anō ka waihape ki te kāinga. Kei te harakoa, kei te hokihoki, ko maha nā tāngata e kite ana au, ka anō kia hoki mai ana i a tātou piki haere mai nei, kei te rahi haere ki atu nā tāngata kei te, kei te hoki mai ki tō tātou, mō tātou whenua, kei te honohono i a rātou me ā rātou tamariki, koirā te mea nui, kia mōhio nā tamariki, kia kore ai nā tamariki e ngaro. Hei te tuaono te marama e tū nei hikina ai te rāhui, ka mutu he tikanga ka mau tonu haere nei te wā. Te Okiwa McLean, Te Karere.